Helo, fy enw yw Efa Greenway a dwi'n gweithio yn yr hafan yn Ysgol Gymraeg Pwll Coch. So fy hoff beth yn bod yn Cynorthwyydd dosbarth yw'r berthynas sy'n datblygu rhwng fi a'r plant. Fi'n joio'r ffaith bod nhw wedi dod i ymddiried ynddo fi a mae hwnna'n broses sydd ddim jyst yn digwydd yn gyflym. Mae'n rhywbeth sy'n cymryd camau a wedyn ti'n gweld y datblygiad yna pan maen nhw eisiau dysylw di wedyn sy'n beth annaturiol i nhw falle. Mae angen cael ymynedd. Hefyd mae rhaid i chi fod yn gallu cyfathrebu mewn ffyrdd gwahanol. Felly mae rhaid i chi addasu'r ffordd ydych chi fel arfer yn cyfathrebu mwyn helpu nhw i ddeall mwy o bethau yn hytrach na cymlethu pethau iddyn nhw. Mae'n broses fi'n meddwl datblygu'r sgiliau a fi'n meddwl yr unig ffordd i ddatblygu'r sgiliau yw i weithio mewn dosbarth.